o khapang ni tak te bu shong haino halam so chini ti hora sa time news ma kak tei o khwai boys hostel o rung chungnai rong no kaham ke naikol jakya hinui khana ma baino tini thangai visit khlai o kaham hamya salaika aro rung chungnai rok bai tei aroni subar no bo subar bai kok salai kaham kai o naikol ni bagai saikap kha khwai ni TIsf convener bisan debroma bela bela kan hambai khapang nei takuk tai bukuk chok no tai sini koktoma thumnai sini joto koktoma thumnai sini adong rok no bela kan hambai simai baksa jorari tuman bagai aw sing nukka je sini khowai ni ke boys hostel chinti prasar ni bagai je tangjago je saltam sikang sing nukka o jagabo je newspaper nukka o jagani je hostel je superintendent kaham ke naikolya kaham ke jai khlaiya kaham ke tuidolia je sari khlakena nogo thango sari khlakena kameo thango hone oma haike sing newspaper nukka tini sing abono sotik je bishoy je sotik je azboni je tamu huijak tong gotna ajagao sing abono saimana ni bagino sing tini o jagao sing TIsf je Khowai division committee sing phaika o jagao phaimani pore sing o jagani jotto je student class 6 to class 12 jotto student te khorcha bai sing boro bai sing khorcha bai sing kok samne jengka kok saman pore sing saiman ka sing investigation kai saiman ka je aje borok no je bongni muti borokni nakol jagai tongo tuju jagai tongo te jai khajagai tong ni borok saka to samani bisingo sing te bongno sing singnani jai to ka je dong o jaga sa thai rok je nung thai rok boma hai isui tong te boma hai jingjal achugui tong na problem ngi tong norok samani pore sing sini saka o sing abono sing kok toma rok nai hinni sing bongno singka pia borok sao tiri borok singno borok sanani ni jai to ka je bongni o je o hostelo kuno issue kuri kuno problem kuri to sing abono kok tomani thumnai rokni bisingti sing abono kok kasarna musungo joto electronic media tongnai te press media tongnai rok to je kok toma sing publish khayani sikang rinani sikang jete kaham ka je gothana no investigation khlainai kubi sotto gothana rabu ngi tong allegation khlainai pano jete o omo hai tatal allegation ro khajia na toi khai rikang ke belai kana hamnai ni ang stono omo ni kok khasarmu karon omo hai ke sungtobon suicide to go je sini o tipra asteni je tipra sa je student tongnai ro tebo sing sringmani bisingtei poriman bisingtei tebo kusu sakanani seringai ringnani bagai boni bagai sung TIsf always student oni kaham nai man bagai sung tini jotto jaga ono sung kathroi tongo naikoloi tongo omai gena sung tini orobo paisok paijak sung paithago je o jaga ni hostel ni superintendent jung bobe kok saka jung bono saiklanka yes nung obo sung nukbani simingya jung bono saiklanka jate omahai jete nung tabuk ngia phono as of now tabuk jora nung ngia na phono jate bobishot bo mohai jate ngia na tei je mohai je gotna tak ngia phono jate bobishot bo mohai ngia na tei sung bo bai bo sung mohai kok saiklang ta bono mohai je kora batta sungrik kaje sung obono video bahate sung jotto student tai jotto sini korona sung obono kok kesana tipra basi sini tipra sarokno jate sung obono sung nayo sini jotto je somogro sing lekha poriman bisingtei singlaiman bisingtei sini dapate kusukarani tebo kasanani bagai bon bagni jotono sing obono sini kok kesarmu amsung nang jotun khani hamjama tai chobani si